الحمد لله رب العالمين في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه بقدر عظمة ذاتك وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أيها الناس أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار فقد فاز وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ويقول فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله ربنا العلي العظيم. Para alim ulama, tuan-tuan guru, saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini kita hidup tidak lama. Apakah kita jadi orang yang senang ataupun kelihatannya susah? Jadi orang yang disanjung-sanjung, dipuji-puji, atau jadi orang yang diabaikan, tidak dipedulikan oleh siapa saja. Kita ini hidup dianggap sukses ataupun dianggap gagal. Yang jelas di dunia ini kita tidak lama. Semua kita pasti akan menemui kematian. Para ulama mengatakan setidaknya ketika manusia menemui kematian, ada yang meninggalkan dunia dalam keadaan puas, redha, senang, karena dia telah menjalani kehidupan sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya. Tapi ada yang sebahagian mereka ketika meninggal dunia dalam keadaan ketakutan, ketika meninggalkan dunia dalam keadaan sedih, karena memang mereka menyadari mereka hidup tidak seperti yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dan Rasulnya. Saudaraku sekalian, masih ada kesempatan yang tersisa, tinggal sedikit lagi untuk kita yang masih hidup. Untuk bagaimana kita hidup sebagaimana kehendak Allah, sebagaimana yang diarahkan oleh Allah Ta'ala, sebagaimana yang diarahkan oleh yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala menciptakan kita, kemudian mendatangkan kita ke dunia. Tidak ada satu orang pun di antara kita yang menciptakan dirinya sendiri. Dan tidak ada seorang pun di antara kita yang datang dengan sendirinya ke dunia ini. Semua kita diciptakan oleh Allah. Dan dengan sengaja Allah menghantar kita ke dunia ini. Untuk maksud yang penting, untuk tujuan yang besar. Bukan untuk main-main. Bukan untuk main-main. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha. Allah Ta'ala sapa, Allah Ta'ala menyindir. Apa kamu kira
Kamu ini diciptakan, dihantar ke dunia untuk main-main. Wa annakum ilaina la turja'un. Apa kalian pikir kalian selamanya di dunia ini? Apa kalian pikir kalian tidak akan dikembalikan kepadaku? Yang menciptakan kita Allah, yang menghantar kita ke dunia ini Allah, dan nanti Allah Ta'ala juga yang akan mengembalikan kita kepada Allah Ta'ala. Kita tidak menciptakan diri kita sendiri, yang pertama. Yang kedua, kita tidak datang sendiri ke dunia ini. Dan kita pun tidak meninggalkan dunia ini dengan kehendak kita. Kita tidak jalan sendirian kepada Allah. Allah yang mengembalikan kita kepada Allah. Saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali lagi khatib mengingatkan terutama kepada khatib sendiri juga kita semua. Bahwa kita di dunia ini bukan untuk main-main. Ada tujuan yang besar. Ada kehendak Allah yang penting. Dengan diciptakannya kita, dihantarnya kita ke dunia ini. Dan kemudian kita akan dikembalikan lagi kepada Allah. Dan para ulama sudah mengajarkan, memberitahu dan berkali-kali. Bahkan hampir seluruh kehidupan mereka digunakan untuk memberitahu perkara ini kepada kita. Memahamkan semua ini kepada kita. Yang pertama sekali Allah menghendaki kita mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui ciptaan Allah, Allah mau kita kenal Allah. Melalui kalamullah, melalui Al-Quran, Allah mau kita mengenal Allah. Melalui lisan yang mulia Nabi Agung Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah menghendaki kita kenal kepada Allah. Melalui lisan para warith anbiya alaihi wassalatu wassalam, yakni para ulama kita. Mereka sangat menginginkan jangan sampai kita mati tidak kenal apa maksud hidup kita. Yang pertama sekali untuk mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nanti ada maksud tujuan hidup kita yang kedua, ibadat. Dan di dalam kaidah la tasihhul ibadatu illa bima'rifatil ma'bud. Tidak menjadi sahih ibadah kecuali dengan mengenal siapa yang diibadahi. Bagaimana kita bisa ibadat dengan benar kalau kita tidak mengenali Allah yang mana dengannya lah, kepadanya lah kita beribadah. Maka yang pertama sekali, masih ada sisa waktu, kehidupan yang tersisa tinggal sedikit. Kita gunakan untuk sungguh-sungguh belajar, berusaha, dan meminta kepada Allah agar Allah Subhanahu wa Ta'ala karniakan kita ma'rifatullah, mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kita menyadari hadirin yang mulia, derajat ma'rifat itu bertingkat-tingkat. Jelas kita tidak akan mungkin mampu mencapai ma'rifatullah sebagaimana ma'rifatullah yang telah diberikan oleh Allah kepada para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Tetapi setidaknya hal-hal yang menjadi dasar agama, yang menjadi fardu ain atas kita, jangan sampai kita mati tidak mengenali Allah dalam keadaan, dalam kadar yang mana Allah Ta'ala menganggap kita hidup sampai mati tidak mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita luangkan waktu untuk duduk di dalam majelisnya ilmu, majelis ilmu para ulama kita. Di majelis ilmu mereka kita akan mendapatkan keberkahan. Kita akan mendapatkan ampunan. Dan kita akan menerima warisan ilmu nubuwah. Yang pertama mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi khatib katakan, melalui alam semesta yang Allah Ta'ala ciptakan, sungguh Allah Ta'ala telah menzahirkan kudratnya kepada kita. Bagaimana mungkin kita tidak mengenali kehebatan Allah, keagungan Allah, wujudnya Allah. Melalui kalamullah, yang dengan kalamullah Allah Ta'ala mau kita kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana mungkin kalamullah ada bersama dengan kita? Mushaf ada di setiap rumah-rumah kita. Tetapi sepanjang hidup sampai saat kematian kita tidak mengenal Rabb kita.
Padahal Al-Imam Yahya bin Razi, Yahya bin Ma'ad Ar-Razi rahimahullah ta'ala, beliau di antara munajat beliau yang tidak pernah beliau tinggalkan ketika dalam munajat beliau, Ilahi la tatibul dunya illa bima'rifatika wa dhikrik. Ya Allah, seperti apapun dunia ini, tidak akan terasa nikmat, tidak ada indahnya dunia tanpa ma'rifat kepadamu dan mengingat namamu, menyebut namamu di lisanku. Inilah orang yang telah faham maksud hidup dan telah mencapai apa yang Allah Ta'ala mau dengan dihantarnya dia, dihidupkan dia di dunia ini. Kemudian yang kedua, untuk beribadat kepada Allah. Dan saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala, sudah menjadi fitrah. Tidak akan mungkin orang setelah mengenal Allah, satu orang itu tidak cinta kepada Allah. Para ulama kita mengatakan mustahil. Setelah satu orang itu ma'rifat kepada Allah, mengenali Allah, kemudian ia tidak cinta kepada Allah, mustahil. Kesadaran yang terus menerus, dzauq, rasa di dalam hatinya, wujud dirinya adalah zahir, mazhar af'al Allah. Tidak ada satu detik dari kehidupan yang di sana dia tidak menerima ihsan Allah. Dan tidak ada ihsan Allah yang kecil. Semua ihsan Allah besar. Allah Ta'ala tidak pernah membiarkannya seketika pun. Sekalipun bertahun-tahun ia membelakangi Allah, meninggalkan Allah, menentang Allah, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak pernah meninggalkannya dan tidak pernah memutuskan ihsannya kepada orang seperti ini. Mungkinkah setelah satu orang itu mengenali Allah, ia tidak cinta kepada Allah? Ia dihidupkan oleh Allah, dibesarkan oleh Allah, dijaga, dipelihara oleh Allah, dicukupkan oleh Allah. Tadinya tidak bisa apa-apa, kemudian dia diajar oleh Allah segalanya. Tadinya dia enggak punya apa-apa, diberikan segalanya oleh Allah. Tadinya dia lemah, kemudian dikuatkan oleh Allah. Tadinya dia enggak bisa bicara, kemudian dia bisa bicara fasih. Segalanya Allah Ta'ala beri. Mungkinkah orang yang memiliki kesadaran seperti ini kemudian ia tidak mencintai Allah? Saudaraku sekalian, fitrah satu orang yang mencintai seseorang akan mudah mentaati orang yang dia cintai. Akan mudah ketaatan kepada Allah, saudaraku sekalian. Kata ulama, setelah satu orang itu mengenali Allah, bahkan lebih dari itu, mentaati Allah bukan hanya sekedar mudah, bahkan dia akan merasakan kelezatan di dalam ketaatannya kepada Allah. Wallahi saudaraku sekalian, di dalam iman ada kemanisan, di dalam taat ada kelezatan. Itulah yang menyebabkan kita mendengar di dalam hadis-hadis Nabi salat sepanjang malam hingga waktu fajar. Sayyiduna Utsman radhiyallahu taala anhu mengkhatamkan seluruh Al-Quran hanya di dalam satu rakaat salatnya. Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu akan mengkhatamkan seluruh Al-Quran satu hari sekali. Kalau sudah tiba bulan suci Ramadan, beliau akan mengkhatamkan Al-Quran sehari 2 kali. Selesai Ramadan 60 kali beliau mengkhatamkan Al-Quran. Bagaimana mungkin beliau tidak seperti itu? Beliau telah mengenali Allah. Membaca kalamnya akan terasa kelezatan bagi Allah. Dan kerap kali ketika beliau membaca ungkapan-ungkapan cinta dari Allah di kalamnya, ketika itu beliau gairah dan jatuh pingsan. Inilah keadaan Al-Imamul A'zam, Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Ketaatan bukan hanya terasa mudah, bahkan lebih dari itu. Kenikmatan ia akan rasakan, kelezatan dia akan rasakan ketika mentaati kehendak Allah. Saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang yang mengenali Allah, mustahil ia tidak mencintai sesama hamba-hamba Allah. Karena dia tahu orang yang ada di hadapannya adalah orang yang juga diciptakan oleh Allah, sebagaimana dirinya juga diciptakan oleh Allah.
Dan Allah Subhanahu wa taala menghendaki setiap kita berbuat ihsan kepada sesama kita sebagaimana Allah berbuat ihsan kepada diri kita. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ardh. Berbuat baiklah kamu kepada siapa saja sebagaimana Allah telah berbuat ihsan kepadamu. Menunaikan hak-hak Allah akan terasa kelezatannya. Bahkan menunaikan hak-hak sesama hamba Allah bukan hanya sekedar mudah, tapi lebih dari itu dia akan merasakan kelezatan di dalam menunaikan hak-hak hamba Allah. Kita mendengar di dalam peristiwa pertempuran Yarmuk, satu orang sahabat membawa air mencari-cari sepupunya kalau dia kehausan. Ketika benar ternyata ia menjumpai sepupunya dalam keadaan sakaratul maut. Dia ingin air. Dia ingin memberikan air itu kepada sepupunya. Ketika mau diteguk air itu, terdengar suara lirih di sebelahnya orang minta air. Sepupunya yang dalam keadaan haus, dalam keadaan sakarat, memberi isyarat agar airnya itu diberikan kepada saudaranya yang di sebelahnya. Maka dengan isyarat itu pun saudaranya itu memberikan kepada orang yang di sebelahnya. Ketika mau diberi minum kepada orang yang di sebelahnya, terdengar suara rintihan orang minta air. Ternyata ada sahabat yang lain yang juga haus. Maka orang yang kedua ini memberi isyarat agar air ini diberikan kepada orang yang ketiga. Ketika mau dekat kepada orang yang ketiga, orang itu telah syahid. Kembali kepada orang kedua telah syahid. Ketika orang ini kembali kepada sepupunya telah syahid. Air utuh, ketiga-tiganya syahid dalam keadaan setiap mereka mendahulukan hajat saudaranya. Sayyiduna Hamzah radhiyallahu ta'ala anhu ketika syahid di Uhud, saudara beliau Sayyidah Safiyah telah membawa 2 helai kain untuk menutupi jenazahnya. Tapi ketika mau ditutup jenazahnya dengan 2 helai kain, terlihat di sebelahnya ada seorang sahabat yang lain tidak ada kain penutup. Sedangkan kain ada 2. Yang satu panjang, yang satu pendek. Hamzah lebih berhak karena itu yang bawa saudaranya. Dan itu dari rumahnya. Dan itu miliknya. Tetapi sahabat merasa malu apabila menutupi Hamzah dengan kain, sementara ada sahabat yang lain tidak ada kain penutup tubuhnya. Sementara kainnya tidak seimbang, satu pendek, satu besar. Maka akhirnya diundi. Jatuhlah undian kain yang panjang untuk sahabat yang kedua. Sementara Hamzah dapat kain yang pendek. Apa kata Nabi? Sudah, berikan kain yang pendek itu untuk Hamzah. Ini untuk Sayyidus Syuhada, paman Nabi. Tutupkan wajahnya dengan kain itu. Dan kakinya masih terbuka. Tutup kakinya dengan daun-daun adzkar. Masih banyak. Satu kepala kambing. Satu orang sahabat ada kepala kambing, dia teringat, saya memang butuh. Tapi tetangga saya juga butuh, maka dia berikan kepada tetangganya. Ketika tetangganya menerima hadiah kepala kambing, dia teringat kepada tetangganya sebelah. Ayah, saya memang perlu. Tetapi tetangga saya juga anaknya lebih banyak dan dia perlu. Diberikan kepada tetangganya yang ketiga. Tetangga yang ketiga berpikir dengan pikiran yang sama. Kemudian kepala kambing ini diberikan kepada tetangga yang keempat. Terus seperti itu. Akhirnya kepala kambing ini putar sampai 12 rumah. Dan terakhir kembali kepada rumah pemilik si kepala kambing itu. Berbuat ihsan kepada sesama bukan hanya terasa mudah. Bahkan lebih dari itu mereka merasakan kelezatan di dalam berbuat ihsan. Bahkan mendahulukan hajat saudaranya lebih daripada dirinya sendiri. Ini adalah buah dari ma'rifatullah, saudaraku sekalian. Memaafkan kezaliman, membalas keburukan dengan kebaikan. Idfa' billati hiya ahsan. Membalas kejahatan dengan kemaafan, membalas kezaliman dengan kebaikan bahkan.
Bukan hanya sekedar dimaafkan, bahkan diberikan kebaikan kepada orang yang aniaya kepadanya. Ini kapan akan menjadi mudah? Ketika satu orang itu mengenali Allah. Bahkan semakin sempurna ma'rifatullah, akan semakin terasa kelezatan dalam setiap ketaatan kepada Allah Ta'ala. Saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia pasti akan kita tinggalkan. Segala apa yang kita kumpulkan, baik mengumpulkannya dengan jujur ataupun dengan dusta, semuanya akan kita tinggalkan. Yang kita kumpulkan, yang kita sukai atau bahkan kita tidak sukai, yang kita pakai atau bahkan gak pernah kita sentuh, dan itu semua sudah terkumpul akan kita tinggalkan. Kemana kita? Ke liang kubur, yang tidak akan meninggalkan kita dan kita tidak akan berpisah dengannya. Di alam barzakh adalah amal-amal kita sendiri. Tahajud kita, salat fardu 5 waktu kita, surah Tabarakalladzi biyadihil mulku yang kita baca ketika kita hidup, kesabaran kita dalam mentaati Allah, kesabaran kita dalam menjauhkan larangan-larangan Allah, kesabaran kita dalam menunaikan perintah-perintah Allah, inilah yang akan senantiasa bersama dengan kita. Sampai kapan? Sampai saat kita dibangkitkan di mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapapun kubur kita akan menjadi taman di antara taman-taman surga, tapi kita juga tidak akan selamanya di barzakh. Begitu juga bagi mereka yang kuburnya jadi jurang di antara jurang-jurang jahanam. Mereka juga tidak selamanya di kubur. Akan tiba saat kebangkitan, dan semua kita akan berdiri di mahkamah Allah. Kita akan dihisab. Apa itu hisab? Perhitungan. Siapa yang menghitung? Allah. Di hadapan siapa dihitung? Di hadapan Allah. Dan tidak ada siapapun yang bisa mengingkari apa yang dihitung ketika itu. Setelah dihitung, setelah dihisab, ada mizan. Terkadang setelah dihitung, alhamdulillah mungkin kebaikan lebih banyak, tetapi ternyata yang banyak mutunya, hadirin yang mulia, kualitasnya rendah sehingga ringan timbangan amalnya. Wal'iyadzu billah. Kalau hisab ini hadirin dihitung, mana banyak mana sedikit. Kalau mizan, mana berat mana ringan. Memang cuma sebongkah, sebiji, tapi sebongkah besi berat mutunya. Memang sebakul atau satu karung, tapi kapas nggak ada nilainya. Atau mungkin satu kontainer tapi buih nggak ada artinya. Saudaraku sekalian dirahmati oleh Allah Ta'ala, setelah alam barzakh ada hisab, ada mizan, dan setelah itu setiap kita akan berjalan di atas titian sirat. Tidak ada yang bisa selamat kecuali orang yang mendapatkan pertolongan Allah. Dan jalan-jalan untuk mendapatkan pertolongan Allah ketika setiap kita berada di atas titian sirat, Allah Ta'ala dan Rasulnya telah beritahu kepada kita. Di antara amal yang menyelamatkan satu orang di atas titian sirat adalah orang yang menjaga hak Allah terbesar setelah iman, yakni salat mereka, terutama dengan cara berjamaah. Ada 5 kemuliaan yang Allah Ta'ala beri di 5 alam ketika seorang itu menjaga salat fardunya dengan berjamaah. Yang pertama, dimudahkan rezekinya, dicabut kesempitan hidupnya. Yang kedua, dikubur, diangkat azab kubur darinya. Yurfa'u anhu adzabul qabr. Yu'ta kitabuhu biyaminih, akan menerima buku catatan amalnya dengan tangan kanannya. Yamurru 'ala sirati kal barqil khatif. Dan mereka akan melewati titian sirat dengan pertolongan Allah, mereka akan melewatinya secepat kilat. Yadkhulul jannata bighairi hisab, dan dia akan selamat daripada Allah Ta'ala akan selamatkan dia dari hisab, masuk syurga tanpa hisab dan azab. Saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala berpesan, "Dhuribat 'alaihim adh-dhillatu aynama thuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas." Dimanapun kamu hidup dan berada, di duniakah ataupun di akhirat, kamu akan terancam. Kamu terancam dalam kehinaan, dalam kenistaan, selama kamu menjaga hubungan kamu, 2 hubungan ini baik. Selama kamu menjaga hubungan baik kepada Allah
dan kamu menjaga hubungan baik dengan sesama hamba-hamba Allah. Barulah kita akan selamat daripada terancam kehinaan dan kenistaan. Oh, baik hubungan dengan Allah, tetapi rusak hubungan dengan sesama hamba Allah, belum selamat. Oh, baik di hadapan sesama manusia, jadi orang yang dieluk-elukan, disanjung-sanjung, dipuji-puji, tetapi dia rusak hubungannya dengan Allah. Dia menyekutukan Allah, dipanggil Allah nggak datang, seakan-akan sholat hanya membuang-buang waktu, sambil mengatakan, apa sih untungnya Allah kalau aku nggak, kalau sholat apa untungnya Allah, dan apa ruginya Allah kalau aku nggak sholat. Memang nggak ada untung untuk Allah dan nggak ada rugi untuk Allah. Ketaatanmu beruntung untuk kamu, karena ketaatan akan kembali kepada si muti', dan kemaksiatan juga akan menimpa si asi. Seluruh manusia, jin dan manusia taat kepada Allah, dan hati mereka sempurna takwanya kepada Allah, sedikit pun tidak menambah keagungan Allah. Seluruh jin dan manusia durhaka kepada Allah, dan hati mereka seburuk-buruk hati makhluk, tidak mengurangi sedikit pun kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala. Saudaraku sekalian, kita doa kepada Allah dan luangkan waktu duduk di majelis ilmunya para ulama, agar kita dapat mengenali Allah sebelum saat kematian kita. Hanya dengan mengenali Allah kita dapat menunaikan hak-hak Allah sebagaimana yang Allah kehendaki dari kita. Kemudian hadirin yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, melalui majelis ilmunya para ulama, kita akan mengenali hak-hak Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dengan keberkahan ilmu, Allah Ta'ala akan menolong kita untuk dapat menunaikan hak-hak Allah, hak-hak Rasulullah, hak-hak agama Allah. Juga melalui majelis ilmunya para ulama, kita akan dapat mengenali hak-hak sesama hamba-hamba Allah. Dan dengan keberkahan ilmu itu, Allah Ta'ala akan menolong kita sehingga kita dapat menunaikan hak-hak sesama hamba-hamba Allah. Jangan sampai kita tergelincir dalam syirik. Jangan sampai kita tergelincir dalam ibadat yang tidak sah dan kita tidak menyadarinya sepanjang hayat kita. Dan jangan sampai kita tergelincir dalam kezaliman sementara kita tidak menyadari kalau kita menganiaya saudara kita. Terkadang kita tidak merasa menganiaya, tapi saudara kita teraniaya hanya dengan sepatah kata yang terluncur dari lisan kita, atau mereka tersakiti hati mereka dengan tatapan mata kita yang di ujung mata, dan kita tidak menyadarinya. Dan Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam diutus untuk memberitahu kepada kita perkara ini. Bahkan satu orang itu tergelincir dalam ghibah dan hukum ghibah hanya dengan penglihatan mata mereka. Dan melalui majelis ilmunya para ulama kita dapat mengenali perkara ini. Saudaraku sekalian rahmati oleh Allah Ta'ala. Terakhir, khatib menasihati khatib juga kita semua. Jangan sia-siakan nafas kita tanpa zikrullah. Jangan sia-siakan nafas kita tanpa zikrullah. Nabi Agung Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda dari Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda, la yatahassaru ahlul jannah illa ala sa'atin lam yadhkurullah ta'ala fiha. Tidak akan merugi, tidak akan merasa menyesal satu orang yang telah masuk dalam syurga, kecuali sebenarnya dalam syurga tidak ada penyesalan, tidak ada merasa rugi, tidak ada. Tapi ternyata kata Nabi, setelah satu orang diperlihatkan dengan segala kenikmatannya di dalam syurga, dia merasa rugi dan menyesal. Karena apa? Illa ala sa'atin lam yadhkurullah ta'ala fiha. Mengenai waktu-waktu, nafas yang mereka tarik dan mereka hembuskan, di sana mereka tidak terhubung dengan Allah. Dia tidak berzikir kepada Allah. Dan zikrullah bukan hanya sebatas lisan, saudaraku sekalian. Zikrul lisani bitsana, zikir lisan dengan menyanjung memuji Allah dengan kalimah-kalimah thayyibah. Zikrul ainaini bil buka, zikir mata dengan menangisi dosa-dosa kita, tunduk pandang dari perkara yang tidak hak untuk kita tatap. Zikrul udhunaini bil asgha, zikir telinga dengan mendengar nasihat-nasihat agama, mendengar kalamullah, mendengar hadis-hadis Rasulullah, mendengar kalimah hikmah para ulama dan hukama. Zikrul yadaini bil ata, zikir tangan dengan memberi, menolong, menuntun, membimbing. Ini zikir tangan. Zikrul qalbi bil khaufi war raja, zikir hati dengan takut kepada Allah dan menumpukan harapan kita hanya kepada Allah. Karena Allah lah segalanya yang mampu melakukan segala sesuatu. Selain Allah tidak bisa apa-apa.
Selain Allah enggak ikut apa-apa. Dan puncak zikir adalah zikir ruh. Wa dzikrur ruh bitaslimi war ridha. Zikir ruh dengan serah diri kepada Allah dan redha dengan segala ketetapan dan keputusan Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القادر على عظيم الجاه بقدر عظمة ذاتك وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله ربنا العلي العظيم. وأوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وحيث قال: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم، فتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا صمدا الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال الله عز وجل: فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ويقول: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهد أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم جبر أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، استر عوراتنا وعورات المسلمين، استر عوراتنا وعورات المسلمين في الدنيا والآخرة بسترك الجميل يا ستار يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح ذات بيننا وبين المسلمين. اللهم وحد صفوفنا وصفوف المسلمين. اللهم اجمع كلمتنا وكلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ووالدينا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأكبر وأتم وأهم وأعز وأجل وأكرم. وأقيموا الصلاة.
آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف وبعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك. استووا واستقيموا واعتدلوا ولا تختلفوا رحمكم الله. luruskan shawab rapat dan rapi. وصلي فرض الجمعة ركعتين واستقبل القبلة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات المباركة. السلام عليك أيها النبي الله وبركاته. السلام على عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وصليت عليه وبارك على سيدنا كما باركت عليه في العالمين. رب إني ظلمت نفسي ظلما كبيرا اللهم لا يغفر الذنوب إلا أنت فرد من عندك أنت الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الذي لا إله إلا هو اللهم أشهد أن لا إله إلا هو اللهم أعين هذيك أستغفر الله أستغفر الله. صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله عليك يا سيدي. لا إله إلا الله قد الله قد الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم الفقراء والضعفاء والمساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اغفر واعف وارحم وتكرم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الله العز الأكرم. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لشيخنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع أوليائك المقربين من علمائك العاملين المخلصين وعبادك الصالحين. اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وتلاوة القرآن آناء الليل وطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا وقيام الليل وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وطاعة رسولك. يا منور القلوب نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا. اصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. واجعل لنا من عندك مخرجا وارزقنا من حيث لا نحتسب. واجعل لنا من كل أمرنا يسرا. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. اللهم عظم جلالك في قلوبنا وصغر الدنيا في أعيننا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والنفاق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهديين. اللهم أذقنا لذة طاعتك وخدمة دينك وحرمنا عن معاصيك أبدا ما أحيتنا يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة بجاه النبي الكريم سيدنا المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة بحرمة النبي الكريم حبيبك المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ووالدينا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد لك الشكر حتى ترضى. وصل اللهم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا وأولانا قرة عيننا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه بقدر عظمة ذاتك وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب